Les amis, bonjour, j'espère que vous vous portez bien. Dans la vidéo, une partie très importante, chapitre les amortissements. Les amortissements qui dans les vidéos il y a plutôt la dépréciation ou bien une baisse de la valeur de l'actif immobilisé. C'est-à-dire, كنهضروا هنا ديما على la classe 2 في le plan comptable. Mais كنديروا هي d'autrement il y a la constatation comptable ou bien l'enregistrement comptable ديال هاد la perte. عندنا شفنا في les vidéos اللي قبل اللي ما شافش les vidéos اللي قبل يدخل يشوفهم باش يفهم مزيان deux système constant راه خدمنا كيفاش le calcul des systèmes constants ou système dégressif. Les deux systèmes là-dedans, ou la baisse ou bien la perte, il est dû à plusieurs trucs. Par exemple, soit l'usage, soit le progrès technique, comme par exemple un accident, etc. National, je veux le cours de l'amortissement, des cas pratiques. Un cas pratique. Bilan d'ouverture, les exercices les travaux. Ok, on a des questions. Dans le cas pratique, on a soit avant inventaire, soit après l'inventaire. Mais qu'est-ce que l'inventaire? Maintenant, on a l'exercice qui est 2022. C'est l'inventaire. Avant inventaire, l'exercice 2022 qui est 1-1-2022 qui s'est le 31-12 en 2022. Avant inventaire, c'est-à-dire l'exercice d'Yana, 2022. Après inventaire, quand on les exercices de travaux اللي كنخدموا بهم وكيعني كيكون داخل فيه هاد لاني. دونك هاد لو كا براتيك ديالنا فاش كنبغيو نخدموه خصنا نكونوا فاهمين دي terminologies, des équations de calcul, ce qu'on appelle les terminologies et calcul de l'amortissement. هاد les terminologies et calcul إلا ما كناش فاهمينهم وما كناش عارفين on risque de perdre des points lors de cas pratiques في الناسيونال ديالنا. d'où l'objet ديال هاد la vidéo باش نفهمو مزيان la terminologie et calcul de l'amortissement. غناخدو هاد petit exemple اللي غنخرجو منه كاع لا تيرمينولوجي ديال لامورتيسمون اللي غنحتاجوها اللي تحت قدامنا كيما تحت قدامنا هاد لو كا براتيك. Selon l'exemple, عندنا le 1-5-2022 un matériel de transport qui était acquis ب 360,000 درهم TTC. Les frais d'installation 60,000 dirhams TTC dont la TVA est 20%. Sa durée de vie probable est de 8 ans. Calculer la valeur d'origine de l'immobilisation. Première terminologie, il y a la valeur d'origine. Ou ce qu'on appelle des exercices qui disent la valeur d'entrée. C'est la même chose. Quelle est la valeur d'origine ou bien la valeur d'entrée? Tout simplement est égal au prix d'acquisition بشرينا هاد le bien. مي كنقولوا هاد le bien soit le matériel soit la machine على حسب le bien immobilisé plus les frais d'achat. ولكن الحاجه اللي خصكم تردوا ليها البال مي كنسمعوا البري داكيزيسيون اللي خدينا به البيان
il est toujours en hors taxe, ou les frais d'achat aussi en hors taxe. Donc, la valeur d'origine ou bien la valeur d'entrée, elle est toujours calculée en hors taxe. Les frais d'achat, les frais d'accessoires, par exemple, frais d'installation, مثلا استعملنا transport باش خدينا le bien, يعني les frais de transport, les frais de douane, les frais d'assurance, de montage, et les frais qui sont liés à l'acquisition. Donc, على حسب l'exemple اللي عندنا, la valeur d'origine اللي خصنا نردو معاه البال, il est toujours en hors taxe. ما خصناش نساوها. Est égal prix d'acquisition, شحال خدينا 360 000 plus les frais de l'installation qui est 60 000 divisé sur 1.2. 360 000 plus 60 000 les غتعطينا 420 000. 420 000 إلا قسمناها على 1.2, la valeur d'entrée غتعطينا اللي هي 350 000 dirhams en hors taxe. Première terminologie اللي عندنا اللي هي la valeur d'origine اللي خصنا نحفظوها par cœur, هي le prix باش ولا la valeur اللي تخاد بها le bien, il est toujours en hors taxe plus les frais اللي تهما تيكونوا en hors taxe. Donc, premier terminologie, la valeur d'origine 350 000. بزاف اللي غادي يقولوا لي علاش قسمنا على 1.2 كيفاش علاش خدينا 1.2 شنو قلنا لا تي في 20%. هذا خصكم تحفظوه باغ كور. هاد لا فورمول هي اللي غتعاونكم في كاع لي زيكزارسيس ديال ليكونومي. عندنا TTC ou bien toute taxe comprise, le montant TTC est égal à اش كيساوي hors taxe plus TVA. هذه القاعده. Le prix hors taxe plus le montant ديال la TVA هو le prix en TTC. في l'exercice ديالنا شنو عندنا؟ TVA شحال 20%، 20 على 100 من le prix hors taxe. إلا عملنا hors taxe واحد بلس 20 على 100. 20 على 100 هي 0.2 TTC. يعني الأوغ تاكس هذه عملية رياضية. هي اش كيساوي لنا؟ الأوغ تاكس كيساوي TTC هذا واحد بلس 0.2 اللي هو 1.2. دونك كيساوي لنا TTC مقسوم على 1.2. هذه هي لا فورمول اللي طبقتها اللي عقلوا عليها. فورمول باش خدينا الأوغ تاكس. TTC ديالنا كان هو 360,000 زائد 60,000 اللي هي 420,000. هذيك 420,000 قسمناها على 1.2 اللي عطاتنا أوغ تاكس. إلا كان عندكم في شي اكزرسيس عطاوكم تي في 20%، دونك ديما خذوا هي 1.2. شدوا لو مونطون أوغ تاكس باش تلقاوه غتشدو تي تي سي غتقسموه على 1.2. كان تي في باغ اكزومبل 14%، هي 1.14 يعني غتشدو داك لو مونطون تي تي سي غتقسموه على 1.14 باش غادي يعطيكم لو مونطون اوغ تاكس. هذا سا ديبون على ليكزارسيس وشنو عطاكم فيه. لا دوزيام تيرمينولوجي اللي غتسمعوها اللي هي لا دوري de vie probable. ديال هاد لي موبيليزاسيون هي داك المده ديال العيش probable estimé. في لو كا ديالنا عندنا لا دوري اللي كنرمزوا ليها بالدي. في لو كا ديالنا لا دوري دو في هي 8 ans. دي est égal à 8. هاد لا دوري de vie probable ديال هاد l'immobilisation l'administration fiscale اللي هي الدولة elle a fixé واحد
pour chaque type de l'immobilisation, la durée de vie probable. Par exemple, الدولة عطات الماتيريال transport قالت لك بأن sa durée de vie estimée 4 سنين وكاين لي 5 ans. Ce sont des durées de vie اللي الدولة اللي فيكساتهم. Par exemple, le matériel informatique عطاتو une durée de vie اللي هو 10 ans. La construction مثلا 25 ans. Donc هادشي اللي خصكم تعرفوا في الدوزيام terminologie. Troisième terminologie اللي عندنا اللي هي l'amortissement. Annuel. شنو هي l'amortissement annuel؟ تقدروا تشوفوا في l'exercice amortissement annuel ou bien نفس الحاجة l'annuité d'amortissement ou bien la dotation نفس الحاجة la dotation de l'exercice. هاد لو ماتيريال فاش تخاد le 1/5/2022. إلا بغينا نعرفو l'amortissement annuel ديال هاد لو ماتيريال دو ترونسبور c'est-à-dire la dotation ديال l'exercice en 2022 يعني غنحسبو داك لانويتي ديال العام ديال 2022. L'annuité est égale à la valeur d'origine, toujours en hors taxe, sur sa durée de vie. غنقسموها وفي لو كا ديالنا شحال عندنا شحال قلنا لا فالور دوريجين 350,000. إلا قسمناها على 8 كتعطينا 43,750. هاد 43,750 اللي هي لا دوطاسيون دو ليكزارسيس. بالنسبه لا كاتريام تيرمينولوجي عندنا هو لو تو d'amortissement. هاد لو تو d'amortissement عنده علاقه بلا durée ديال لا في. باغ اكزومبل هنا شنو عندنا في ليكزامبل ديالنا 8 ans. La durée d est égale à 8. ياك دونك 8 انا غير باش نعرف كيفاش غنخرجوا لا فورمول 8 سنين 100%. تي الا بغينا نخرجوا تي اش كيساوي تي؟ هادي في هادي مقسومه على هادي. تي اللي هو لو طو 1 fois 100% اللي هي 100% مقسومه على 8. 100% مقسومه على 8 اللي هي 12,5%. Donc ce que vous devez retenir que tout simplement ملي تشوفوا هادي que le taux ديال l'amortissement ديما كناخذوا 100% كنقسموها على la durée de vie. هذاك الشيء اللي عطانا مثلا 100% مقسومه sur 5, 100% divisé sur 4, 100% على ça dépend ديال l'immobilisation اللي عندنا. Donc في هذا لو كا عندنا لو طو ديما 100% sur D. هادشي اللي عارفو. La cinquième terminologie اللي عندنا اللي هو le cumul d'amortissement. Le cumul d'amortissement كنرمزو ليه بسيغما A. Cumul d'amortissement. شنو هو الكومول d'amortissement؟ Par exemple, قلنا خدينا مثلا une machine qui était acquise مثلا في 2014. تخدت في le 1/1/2014. يعني في l'année 2014 هبطات ليها لا فالور ديالها مثلا تخدت مثلا 350,000 sa valeur. هاد لا فالور ديالها هبطات في 2014. En 2015 aussi نقصت لا فالور ديالها
en 2016 par exemple. قالوا لنا مثلا في l'exemple calculer le total d'amortissement pratiqué مثلا en 2018 حتى العام 2018. يعني شنو ناخدو؟ غناخدو لانويتي ديال 2014 بلس لانويتي ديال 2015 بلس لانويتي ديال 2016 بلس لانويتي ديال 2017 بلس ديال لا دوطاسيون ديال ليكزارسيس ديال 2018. هاد الكومول كامل ديال هاد لي دوطاسيون سكون ابل لو كومول دو لامورتيسمون. واحد لا فورمول ماجيك اللي غتعاوننا بزاف في لي زيتود دو كا. شنو هي؟ le cumul d'amortissement est égal à la valeur d'origine hors taxe ياك fois le taux fois n la durée, n هي la durée divisé sur 1200. هادي خصكم تحفظوها par cœur. 5 علاش 1200 تي على 100 بحال اللي خدينا V0 le cumul d'amortissement est égal à V0 hors taxe مضروبة في T على 100 مضروبة في N على 12 حيت العام عندنا فيه 12 شهر 12 موا 100 في 12 اللي هي 1200. دونك هذه هي لا فورمول اللي خصنا نعقلوا عليها مزيان كما قلت لكم في لي كا براتيك. هذه هي لا فورمول ماجيك ديال لامورتيسمون اللي ما خصناش نساو عليها. La dernière terminologie, من بعد ما حسبنا le cumul d'amortissement appliqué jusqu'à certaines années, اش كيوقع؟ كيكون عندي في المره الاولى خديت لو بيان لا فالور دوريجين ديالو x واحد لو مونطون. après une certaine durée من جمعنا ليه الكومول ولات لا فالور ديالو par exemple appliqué مثلا 200 1000 هنا pour simplifier. من جمعنا الكومول لقينا فيه 100000 شريناها ب 200000 الكومول دامورتيسمون شحال هبطات au fil de temps 100000 يعني 200000 moins 100000 اللي هي 100000. شنو هي 100000؟ 100000 هي la valeur nette d'amortissement القيمة خالية من كاع داك l'amortissement. Donc la dernière formule ديالنا هي la VNA de l'exercice est égale à la valeur d'origine en hors taxe moins le cumul d'amortissement. هذه هي dernière équation. هاد لي تيرمينولوجي خصنا نعرفوهم ونحفظوهم par cœur وما نخليهمش يكونوا عندنا دي بياج اللي غادي انطرافيونا ولا غيخليونا نضيعوا دي بوين. دونك في لا دوزيام فيديو غنحاول نابليكيو هادشي في ان اكزرسيس دو كا اللي غادي يكون فيه دي اللي بغينا نقولوا فيه دي بياج اللي كيتحطوا باش نوريكم كيفاش نتريتيوهم وما نخطئوش فيهم. جيسبر كو لا فيديو كانت سهله وبسيطه ومفهومه. على البروشين ان شاء الله.